Khabiri, khabiri, khabiri. Ya Husain, أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. علمنا وحبيبنا وعلينا وشيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب وأبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunnah wudu banyak di antaranya. Nah, jadi alhamdulillah kita sudah sampai di pembahasan tentang sunnah-sunnah wudu. Sudah kita ketahui arti sunnah itu ialah ketika dikerjaakan bapahala, ketika ditinggalkan kada badosa. Nah, itu tah. Nah, cuma nang perlu kita pusatkan perhatian yaitu ke kalimat nang pertama aja, yaitu apabila dikerjakan dapat pahala. Nah, itu aja tuh perhatian kita. Jangan sampai perhatian kita kepada kalimat nang kedua. Napa kalimat nang kedua? Apabila ditinggalakan kada badosa. Nah, ini pang penyebab kenapa jadi kita kada maamalakan sunnah. Kenapa? Inya kada badosa jua jar. Nah, itu. Makanya jar ulun tadi nang perlu perhatian kita nang kalimat pertama aja. Nah, itu tuh. Dan sunnah itulah nang meolah Allah Ta'ala itu cinta lawan kita. Amun nang wajib, kita kerjakan nang wajib, itu meolah kita dekat dengan Allah. Tapi setiap dekat belum tentu cinta. Nah, ketika kita mengerjakan nang sunnah, maka kita akan mendapatakan cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nomor satu dulu tah. Apa padilah mengerjakan nang sunnah? Yaitu dapat cinta daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, sunnah itu adalah sebagai penambal. Makanya pian setiap sembahyang wajib pasti ada sembahyang sunnah. Setiap puasa wajib pasti ada puasa sunnah. Setiap jakat, nah, setiap sedekah wajib, sedekah wajib tuh iya jakat. Ada sedekah sunnah, ya nang selain jakat. Nah, itu. Apa fungsinya? Jadi setiap nang wajib tuh ada nang sunnah, setiap nang wajib ada nang sunnah. Jawabannya sebuting, karena nang sunnah itu kena menjadi penambal bagi kewajiban-kewajiban nang kurang kita laksanakan, nang kada sempurna kita laksanakan, sehingga nang sembahyang sunnah itu kena jadi penambalnya, sehingga nang puasa sunnah itu kena nang jadi penambalnya. Nah, itu tah. Napa sunnah-sunnah wudu? Banyak jar sidin. Nah, tapi di antaranya ini nah. Nomor satu, membaca Bismillahirrahmanirrahim beserta membasuh dua telapak tangan. Jadi nomor satu membaca bismillah, apabila membaca bismillahnya beserta membasuh dua telapak tangan, nih telapak tangan ngarannya nah. Jadi sebelum beudu langsung kita baca nomor dua lah. Nomor dua, membasuh dua telapak tangan tiga kali. Nah, langsung kita pembahasan di situ. Karena beimbai pang. Muqaranah. Bahkan di dalam kitab tuh bukan membaca bismillah dan membasuh tangan aja muqaranahnya, yaitu berniat mengerjakan nang sunnah pun disertaakan jua. Jadi contoh nang kayak ini. Jadi muqaranahnya itu muntung membaca bismillah, tangan membasuh, hati berniat mengerjakan sunat. Jadi pian datang ke peuduan, kemudian buka keran, buka keran, maka nih tangan nih dibasuh sebelum beudu. Amun kita kan umah buka keran langsung beudu. Nah, ini kita sudah dapat ilmunya. Jadi buka keran, apalagi bangun guring, nah itu perlu bujur tuh membasuh tangan. Karena jar Nabi, kada tahu ikam bemalaman hari kemana tangan ikam. Dalam selawar kah? Begaru kah? Ya lah. Jadi walhasil sebelum beudu itu basuh dulu tangan. Nah, kayak apa caranya? Kita ke peuduan, buka keran, basuh tangan, baca bismillah sambil berniat tadi napa? Sahjaku mengerjakan sunnah wudu. Ulun ulang. Buka keran, barangnya basuh tangan, dalam hati berniat. Nah, sambil membasuh tangan, sahjaku mengerja sunnah wudu, lalu bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu tah. Maka tiga di situ nang dapat pahala kita hanya dengan membasuh tangan aja, cuma muntung membaca bismillah, tangan dibasuh, hati berniat. Jadi anggota tubuh bergerak seberataan. Nah, itu tah. Nah, cuma membaca bismillah waktu baudu itu kada sama dengan membaca bismillah waktu makan. Nomor satu, membaca bismillah waktu makan, nomor satu yaitu di pemulaan. Jadi sebelum makan, bismillahirrahmanirrahim. Apalagi urang bahari pian melajari ulun nih lah. Guru nih melajari. Jadi suapan pertama jar bismillah. Suapan nomor dua bismillahirrahman. Suapan nomor tiga sebelum menyuap dah bismillahirrahmanirrahim. Kemudian handak menyuap nang keempat, baca dulu sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, langsung suap. Nah, kayak itu terdahulu dilajari guru tah. Jadi membaca apa ngarannya, menyuap nasi itu ada kalanya kita membaca sholawat. Kenapa? Karena kisahnya jar baras itu diciptakan langsung daripada nur Nabi Muhammad. Nah, itu tah. Dan kelebihan baras, kelebihan nasi, selama kita masih makan nasi, selama itu juga kita kada mati. Nah, itu tah, itu kelebihan makan nasi nih lah. Sama jua tuh kelebihan minum kopi jar. Napa kelebihannya? Bila meminum, insya Allah kada ngantuk. Bila meminum, insya Allah kada taguring. Kenapa? Mun guring kada kawa minum. Nah, itu tah lah. Ujar kawan, jangankan meminum kopi, melihat orang meolah kopi gin kada taguring. Nyata ya melihat, ya Allah. Nah, itu. Nah, jadi kayak apa caranya bismillah waktu makan? Nomor satu kita membaca di awal-awal. Jadi bismillahirrahmanirrahim makannya. Sakalinya karena kanyanyamanan kah barangkali nih lah makan. Kada ingat pamulaan membaca bismillah, maka hendaklah kita pertengahan membaca bismillah. Napa bacaannya? Bismillahirrahmanirrahim, atau bisa jua nang kaya itu mun di pertengahan lah, bismillahi awwalahu wa akhirahu. Jadi dua, bisa bismillahirrahmanirrahim atau bismillahi awwalahu wa akhirahu. Jadi bila kada ingat tadi makan, makan. Kada ingat di pemulaan, di mana? Hanyar ingat, astagfirullah, betambah dua kali sudah hanyar ingat, cucuk kaya gancang mana makan. Hantu umpat jua makan, ya Allah. Nah, itu jangan itu lah jar, bilanya kita nih lah kada membaca bismillah, maka hantu umpat jua makan. Setan umpat jua makan. Makanya justru itu ada setan lamak batamu lawan setan kurus. Nah, itu adalah setan lamak batamu lawan setan kurus. Jadi ujar setan lamak, "Eh, ikam ni kenapa pina kurus karing awak?" Jadi ujar setan kurus, "Aku ni," ini dasar bujur di dalam kitab Fawaidul Muhtarah tu ada. Jadi ujar setan kurus, "Aku ini jadi kurus karing ini karena aku tinggal di rumah urang nang bilanya masuk membaca bismillah. Jadi aku kada kawa masuk. Anu, handak masuk rumahnya baca bismillah, aku kada kawa umpat masuk. Umba itu inya handak makan pulang, baca bismillah, aku kada kawa umpat makan. Umba itu inya bilanya bakumpul dua laki bini, inya membaca bismillah, aku kada kawa umpat jua." Ujar nang setan kurus tadi. "Ikam pang kenapa jadi lamak?" "Ih, aku ini taumpati urang nang bila masuk rumah kada membaca bismillah, bilanya makan kada membaca bismillah, bila inya bakumpul dua laki bini kada membaca bismillah, maka umpat jua aku mangudak." Ya Allah, itu tah. Ujar setan nang lamak tadi. Nah, cuma ada jua nang babaya ilmu nih lah, babaya ilmu tah, makannya gancang, maka belombok pulang, padas pulang, inya aja tebancar banyu mata. Nah, itu tah. Jadi jar kawan, "Kenapa jadi makan padas banar nyawa nih?" "Anu, janda tadi makan kada babismillah supaya setan kapadasan," ya Allah. Nah, itu tah, kada tahu sorang nang tebancar banyu mata anu lah. Ternyata umbah makan di petangahan, kada ingat jua di petangahan, umbah tuntung, ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Hanyar babismillah, hanyar ingat, bah pang napa, kada papa, baca aja bismillahirrahmanirrahim. Berarti setan maluak tak? Jadi makan, ya Allah, wah, setan umpat jua makan. Hanyar tuntung makan, bismillahirrahmanirrahim. Wah, jar setan nih lah, umpat jua maluak. Nah, tahu rasa setan ya Allah. Nah, jadi makan bilanya kada ingat di pemulaan, di tangah. Bila kada ingat di tangah, di akhir. Artinya jangan kada babismillah. Mun kada babismillah, ya nang dua piring tah, dua piring habisnya. Tambah pulang, kanapa? Kada inya aja nang umpat makan, setan umpat jua makan. Nah, itu nomor satu. Ada jua bismillah masalah baudu. Nah, ini bismillah masalah baudu. Nomor satu, yaitu kita membaca bismillah di awal. Jadi awal. Jadi mun masalah makan tadi awal, tangah, lawan akhir. Tuntung makan, lalu ingat babismillah, maka sunnah membaca bismillah. Paham ya kalo pian lah? Tetap disunahkan baca bismillah sekalipun tuntung makan. Nah, amun masalah baudu, nomor satu di pemulaan. Ternyata kita kada ingat di pemulaan. Waktu membasuh tangan, hanyar ingat. Nah, basuh tangan, nah, membasuh tangan atau waktu membasuh batis. Hanyar ingat, astagfirullah, belum babismillah. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sambil membasuh batis. Sakalinya tuntung membasuh batis, hanyar ingat, tuntung sudah baudu, hanyar ingat, maka kada perlu lagi membaca bismillah. Kada disunnahakan lagi membaca bismillah. Paham ja pian lah? Beda tadi lawan makan lah, beda kalo lah? Beda. Amun makan di awal, di tangah, lawan di akhir. Tuntung makan, tetap sunnah membaca bismillah. Tetapi amun masalah udu, di awal, bilanya kada ingat di tangah. Artinya sebelum tuntung baudu tah. Nah, bilanya tuntung baudu hanyar ingat. Nah, itu kada dianukan lagi, kada disunahkan lagi membaca bismillah. Dua sudah. Nah, kemudian nomor tiga pulang membaca bismillah ketika jima. Ini di awal-awal. Nah, itu bekumpul dua laki bini tadi. Ini di awal-awal. Misalnya pang di awal kada ingat parahatannya, boleh lah baca bismillah. Nah, kada boleh lagi. Napa lagi batahlil? Ya Allah, maginnya la ilaha illallah ja maginnya ya batahlil. Nah, itu. Jadi membaca bismillah tuh di awal, di tangah, kada ingat di awal, di tangah, kada disunnahkan lagi. Atau di akhir, kada disunnahkan lagi. Nah, itu tah. Kemudian ulang napa lagi jar? Nomor dua tadilah membasuh dua tangan, dua tapak tangan tiga kali. Nah, jadi basuhnya ini tapak tangan ngarannya. Jadi lain nang kayak ini, ini lain. Ini ngarannya rukun wudu kena. Ada ini anu, sebelum membasuh muha tuh basuh dulu telapak tangan nih, telapak tangan. Nah, ini dulu nang dibasuh. Nah, itu tah. Nah, di dalam kitab arti ghuslun, ghasala itu kan membasuh tah. Arti membasuh tangan itu ialah banyu mendatangi tangan. Itu membasuh ngarannya. Lain tangan mendatangi banyu. Itu lain membasuh. Itu napa ngarannya? Kacauan. Ya kacauan kalau lah, kacauan kalau ngarannya nih. Kobokan. Santri bawa ke Jawa, betakon, adalah kobokan, jangan kobokan, ya Allah. Kaya apa biasanya, wong cucian tangan, gitu lah. Kada bisa sidin bahasa Banjar, bahasa Indonesia, kobokan adalah, jadi ya Allah, untung kada kacauan. Nah, jadi arti membasuh tangan tuh banyu mendatangi tangan. Makanya buka keran, nah, andak tangan tuh membasuh tangan ngarannya. Nah, makanya ulun himung banar lah. Bilanya kita kasaruan, kasaruan tah, tuntung makan, apalagi masak habang lah. Nah, nomor satu napa yo? Nya banyak ya pian nang umbah makan masak habang, ada makan gangan waluh lah. Langsung caburakan tangan ke kobokan. Uma, ya nang kuning kobokan. Apalagi makan masak habang, langsung caburakan, ya nang karuh kobokan. Bapang napa? Nah, ini cara cuci tangan waktu saruan, ya lah. Anu, ambil lu tisu, ambil tisu, nah, sapuakan dulu. Amun Nabi itu pian makan dijilat. Tuh Nabi kaya itu tah. Jadi tuntung makan mah jilati tangan. Amun kita tah mah anggap, ih, jar, kaya orang kelaparan, padahal itu nang digawi Nabi sebenarnya. Menjilat tah tangan, karena kita kada tahu keberkahannya itu apakah di tangan. Nah, itu. Apakah di piring? Terkadang banyak nang nasi bahamburan, nasi kada habis. Kalau pena nang berkahnya itu di situ. Arti berkah tuh ketika kita makan itu terbuka handak baamal baibadat. Ketika kita makan diberi Allah Ta'ala taufik hidayah untuk membaca Quran, kita kada tahu di situ. Itu berkah ngarannya. Makanya bilanya mengukut nasi itu semayu nang sorang habis. Bilanya tambah, bilanya handak tambahi baasa pulang. Jangan nang badahuluan. Apa, lindung kucing baduduk, ya Allah, kada gambangan itu nah. Sakalinya kada habis, membuang-buang nasi ngarannya mubazir. Innal mubazirina kanu ikhwana syayatin. Orang mubazir itu adalah kawan syaitan. Ya nang gawian kaya syaitan. Nya bakawan. Ma qaraba syai'an yu'ta hukmah. Bilanya dekat dengan sesuatu, diberikan hukum sesuatu. Kawan syaitan, dekat lawan syaitan, nah berarti sama hukumnya lawan syaitan tadi gawian. Nah, ini kan berasal daripada nasi wara kita. Jadi Nabi itu dijilat tangan ini nah. Guru di Martapura pian ulun pernah ada nang piring tuh sidin simbur nang kaini nah. Nah, disimbur piring nih habis kalau sudah nih makan nih lah, habis sudah makan. Nah, disimbur sidin, nah piring itu. Umbah itu hanyar di apa ngarannya tah? Nah, dioles-oles kah? Hilang, bah kada ngalih pembasuhan nang kaya itu. Himung banar pembasuhan piring nih lah. Amun nang kaya itu tah kanapa kada ngalih membasuh? Dibasuh bedahulu sudah. Nah, jadi diminum makan sidin. Jadi sidin, jar sidin apa? Itu obat daripada penyakit. Karena kita kada tahu, musia ada buku nasi nang dua buting nang tertinggal di piring, sakalinya itu nang beberkah. Kita kada tahu musia nih nah buku nasi nang ada di sini nah, nih itu sakalinya nang beberkah. Nang meolah kita tuh nah asalnya pengoler jadi cangkal, kita kada tahu. Nah, justru itu napa? Jilat dulu, tuntung jilat hanyar pakai tisu. Nah, umbah pakai tisu hanyar napa? Jangan diculup. Ditumpahakan tadi, tumpahakan tadi ya kalau ke piring kita kah. Nah, ditumpahakan. Jadi masih ada lagi kalau banyunya tah. Kobokannya tuh, nah kobokannya itu ditumpahakan. Kada perlu banyak banyu lagi. Kenapa? Nomor satu sudah dijilat. Nomor dua sudah napa tadi? Ditisu. Jadi kada perlu lagi banyak. Ada ini makan langsung caburakan ke kobokan, ya nang kawan di higa cangang. Mun inilah jar nang aku bebasuh tangan kena jar ham kaitu tah. Nah, itu tah cara talah, cara kita makan di saruan. Nah, itu. Nah, mun kita pulang makan tu jar buah dahulu kan di ujar Imam Ghazali tu di dalam kitab Ihya, itu buah dulu hanyar makan. Ulun taumpati guru nih lah, saruan itu sidin makan buah dulu. Karena memang di dalam kitab Ihya tu kaya itu. Jadi buah dulu, nah buah itu kena nang mencerna makanan. Buah itu nang membantu makanan berat ini kena napa, kada tatahan kaya itu tah. Amun kita kan apa yo, makan dulu hanyar buah. Ya cuci mulut kah ngarannya tah. Nah, tetapi ujar Imam Ghazali, buah dulu hanyar makan. Amun digabung pang jar, buah dulu, umbah itu hanyar makan, mbah tu hanyar buah, bagus aja jua, cuma paling ampun rumah nang menceleng. Ya kalau kebanyakan nukar pisang sidin kaitu nah, sebelum makan makan pisang, sesudah makan makan pisang pulang. Nah itu tah, ya nah habis wadah anu apa ngarannya buah urangnya lah. Nah itu, jadi makan itu kita buah dulu hanyar makan berat. Jadi makan ringan dulu hanyar makan berat. Nah itu dua. Kemudian pulang napa lagi jar? Nomor tiga lah, nomor tiga pulang. Nah, tapi di situ ada nang tertinggal pian. Makanya tadi di antaranya sebenarnya kan sunnah wudu tuh banyak. Cuma mun handak kita tambah lah, mun handak kita tambah tuh kan nomor tiga langsung berkumur-kumur, anggaplah berkumur-kumur itu nomor empat. Nah, nomor tiganya napa? Yaitu basiwak. Nah, itu bersiwak nih, baanu gigi nih pakai kayu siwak. Jadi pabila basiwak, yaitu pamulaan baudu sebelum membasuh tangan, sebelum membasuh tangan atau sesudah membasuh tangan tadi. Ada kalau membasuh tangan tadi. Jadi terserah aja pian basiwak tuh handak di mana kah. Nomor satu, jadi masalah maandak siwak ketika baudu, bersiwak ketika baudu itu ada khilaf ulama. Nomor satu ada memadahakan sebelum membasuh tangan tadi. Jadi ke mana tadi? Ke keran, tuntung ke keran, buka keran, hanyar basuh siwak dulu. Jadi siwak tuh dibasuh dulu. Nah, ini perhatiakan pulang adalah bagi nang sembahyang basiwak, jangan sampai kita maandak siwak di sajadah. Kanapa? Karena mun maandak siwak di sajadah, kan kena tuntung sembahyang kita basiwak kada? Basiwak kalo lah. Nah, sedangkan di sajadah tuh kan ada debu terkadang. Nah, itu justru itu nang bagusnya tuh maandak siwak tuh di dalam kan kantong. Banyak banar tuh ulun lihat pian tuh lah di mana siwaknya, di mana andakannya? Di tasbih kah? Nah, sedangkan tasbih itu dilempar-lempar. Artinya maksudnya tuh diandak di lantai. Berarti siwak itu diandak di lantai berarti. Berarti bisa takana debu. Ya nang umbah basiwak tuh pena pengarangan kah? Pena bakarangan gitu nah, pena bakarangan. Kenapa? Ya ada pasirnya di situ. Nah, jadi siwak tuh andak di mana? Di kantong. Nah, itu tah. Ini jua siwak tuh jangan diolah-olah napa-napa kah, diolah gegayaan dah. Ada pondokan nang siwak tuh diukirnya nang kaya ampun lelakian itu, ya Allah. Oh, mengeri banar nang ini, ya Allah. Maka sembahyang di higa paguruan pulang, astagfirullah ujar guru itu dah. Nah, ini diukirnya, siwak tuh diukirnya kaya nang kepala ampun lelakian itu tuh, ya Allah. Iya, maka sembahyang di higa paguruan pulang. Nah, itu tuh, itu nah aneh banar. Dua buting tangkalnya, ya Allah. Nah, itu. Nah, kemudian, jadi bisa sebelum membasuh tangan kita bersiwak, atau bisa jua sesudah membasuh tangan. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Sajaku baudu apa? Sajaku mengerjakan sunnah wudu. Tuntung basuh tangan hanyar bersiwak. Nah, bisa jua. Kemudian nomor tiga lagi. Tiga di kitab lah. Atau bisa jua empat menurut penjelasan. Berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung tiga kali. Nah, berkumur-kumur. Kaya biasa pang berkumur-kumur, kaya apa tuh lah? Dan memasukkan, berkumur-kumur tuh berarti memasukkan banyu ke muntung. Memasukkan air ke hidung. Jadi ada apa, madmadah ngarannya tuh lah dalam bahasa kitab. Madmadah tuh memasukkan air ke muntung, berkumur-kumur tuh madmadah ngarannya. Tetapi bagi urang nang puasa, bakumur-kumurnya jangan bahimat. Bagi urang nang kada puasa, bagus bahimat. Guk, guk, guk. Nah, itu tuh bagus bahimat. Tapi bagi urang nang puasa, jangan bahimat. Kanapa? Kalau pena tamasuk banyu. Paham ya pian lah? Jadi bakumur-kumur itu bagi nang puasa silahkan bakumur-kumur, tapi bilanya puasa jangan mubalaghah. Mubalaghah tu jar kita bahimat. Nah, itu kalau pina banyu termasuk ada ini puasa bakumur-kumur, ya kalau segelas bakumur-kumur, sakalinya mah diludahakan satangah gelas saja lagi. Jadi jar kawan, mana satangah gelasnya? Nah, inilah kekuasaan Allah jar, ya lah. Nah, kekuasaan Allah, napa kekuasaan Allah sorang tagok, ya lah. Ya nang tuntung bakumur-kumur ampih anu, ampih haus puasa, nah itu nah. Satangah gelas dimasukakan sidin ke muntung. Nah, jadi bakumur-kumur, kemudian memasukkan air ke hidung. Nah, ini ada tiga cara. Nah, di sini pulang. Ini kita belajar tuh ujar guru baik paham sakali nih lah. Jadi bakumur-kumur lawan memasukkan air ke hidung tuh ada tiga cara. Cara pertama, cara pertama, cara pertama. Nih ambil, nah ambil sagayung ya lah, ambil apa ngarannya nih? Apa ngarannya si ini nih? Nah, apa ngarannya nih? Setangan, setangannya ya lah. Nah, setangan. Jadi masukkan. Jadi kayak itu bakukumur, ludahakan. Kena ambil pulang. Ini lambat pang lah cara pertama nih, lambat, lambat. Nah, bakumur-kumur, ludahakan, ambil pulang banyu sampai tiga kali. Nah, kemudian umbah itu hanyar memasukkan air ke hidung pulang, ambil banyu masukkan ke hidung, ambil banyu masukkan ke hidung, ambil banyu masukkan ke hidung. Talambat. Nomor satu. Nah, itu caranya. Jadi ambil banyu bakumur-kumur, ambil banyu bakumur-kumur, ambil banyu bakumur-kumur. Tiga. Kemudian ambil banyu masukkan ke hidung, ambil banyu masukkan ke hidung, ambil banyu masukkan ke hidung. Tiga-tiga ngarannya. Nah, itu cara nang pertama. Cara nang kedua, cara nang kedua. Nah, ini nang bagus. Cara nang kedua nih lah, ini nang tanyaman dan cepat. Napa cara kedua? Ambil banyu, bakumur-kumur, lah, guguk-guguk tuh. Umbah itu hanyar masukkan ke hidung pulang. Jadi sebuting aja. Paham lah pian lah? Sebuting aja. Kemudian ambil banyu pulang bakumur-kumur, hanyar masukkan ke hidung. Ambil banyu bakumur-kumur, hanyar masukkan ke hidung. Cara nomor tiga, ambil banyu bakumur-kumur sambil masukkan ke hidung. Tapi tangalih pang mangini kalau pina lamas nih lah. Nah, itu tak. Nah, itu jadi ada tiga cara tadi lah. Kemudian nomor empat lagi. Apa nomor empat? Menyapu seluruh kepala dengan air. Nah, itu sunnah. Jadi amun pendapat Imam Syafi'i, menyapu rambut itu sudah kita bahas semalam lah. Walaupun sehelai rambut kawa. Apalagi nang kayak ini, ini bisa ratusan rambut nang disapu, ya kalah. Itu pendapat Imam Syafi'i, walaupun sehelai rambut itu sudah sah. Tetapi pendapat Abu Hanifah harus seperempat kepala. Itu urang belajar manasik haji nih lah. Jadi mun kita beudu kaya madhab Imam Abu Hanifah. Kan madhab Imam Abu Hanifah itu kada batal tagatok babinian. Amun Imam Syafi'i tagatok babinian batal. Nah, itu talah. Tetapi amun Imam Abu Hanifah tagatok babinian kada batal. Tetapi cara udunya beda, yaitu membasuh kepala itu seperempat. Ini kepala ini nah bagi empat. Nah, itu Imam Abu Hanifah. Adapun Imam Malik wajib sebukuan kepala. Nah, wajib sebukuan kepala. Makanya pendapat Imam Syafi'i membasuh sebigian kepala itu adalah sunnah. Supaya napa? Supaya apa jar, kada tasalah kena lawan orang nang mawajibakan kaya itu tah. Anu pang guru jar, kaya apa cara membasuh seluruh kepala? Membasuh seluruh kepala. Jadi ambil banyu kaya ini. Nah, andak di sini pian nah. Nah, ambil banyu andak di sini. Nah, anuakan lagi, set. Bulikakan. Nah, sekali hanyar. Ambil pulang. Nah, kaya ini. Alirakan, bulikakan pulang, dua sudah. Kemudian ambil pulang, nah, kaya ini pulang. Nah, tiga sudah, kaya itu. Anu pang jar seandainya gundul. Kaya apa? Nah, beda, beda. Itu harus ada ilmunya. Menyapu seluruh kepala, beda urang gundul lawan urang berambut. Tanyaman nang begundul. Nah, itu ada hikmahnya jadi urang gundul. Yalah, tanyaman nang gundul. Kenapa? Karena amun gundul, sekali aja, sekali aja kada usah pepe tuh, kada usah pulang pergi tuh, kada usah. Jadi ambil banyu, seret, sudah ya. Ambil banyu, seret, sudah. Ambil banyu, nah tiga kali sudah. Inya gundul. Tetapi amun berambut, amun berambut itu harus dua kali. Ambil banyu, nah sakali, imbah tu bulikakan, hanyar dihitung sakali. Ambil pulang, nah ke belakangkan, bulikakan ke muka, hitung dua pulang, inya berambut. Nah, jadi terkadang gundul itu lebih nyaman daripada berambut. Nang nyatanya dulu kada ngalih nukar sampo. Ya lah, kada ngalih nukar sampo. Lawan jua bilanya begunting 10.000, begundul gratis. Ya lah, begundul gratis. Lawan ta, anu jua sedikit ta apa, anu kada tapi rancak begunting gitu ta. Nah, apalagi 40 minggu aja setiap hari Rabu di dalam kitab Busyrul Karim. Barang siapa begundul 40 hari Rabu. 40 hari Rabu, setiap hari Rabu lah. Begundul 40 hari, maka kenanya jadi ulama fikih jar. Itu di dalam kitab Busyrul Karim. Nah, itu tah. Nang nyamannya tuh mulai halus pang lah. Mun sudah ganal ini tasupan sedikit nih lah. 40 hari itu berarti berapa tuh? 10 bulan. Uma, kada gampangan 10 bulan begundul ya lah. Nah, itu. Itu pang kelebihannya. Jadi kena bilanya hari Rabu begundul. Kena hari Rabu pulang begundul pulang. Kena hari Rabu begundul pulang. Salah sebanyak 40 kali, bukan 40 hari, kada, 40 kali, maka orang itu kena jadi ulama fikih jar di dalam kitab Busyrul Karim. Tak pernah ulun belajaran dah. Nomor 5 pulang, nomor 5. Menyapu dua telinga. Menyapu dua telinga. Sesudah menyapu kepala. Jadi tuntung menyapu kepala hanyar menyapu telinga. Nah, di dalam kitab pian, menyapu telinga itu 12 kali sebenarnya, kada tiga kali kada. Tapi amun kawa ini kita amalakan beudu sebelum guring. Yalah, sakali barang beudu sebelum guring ini supaya telinga ini nah dibasuh supaya mendengar panggilan-panggilan bangun malam. Nah, itu telah. Makanya jar napa? Bila ada lelakian ketika ajan hanyar bangun. Ketika ada lelakian ketika ajan hanyar bangun. Ujar Nabi napa? Itu adalah laki-laki nang syaitan bakamih di telinganya. Hah, kayak itu? Bilanya ajan hanyar bangun, itu adalah laki-laki nang syaitan bakamih di telinganya. Amun jam 8 pang jar. Betakun pulang nih si Boren ini nah ya Allah. Nah itu tah, amun jam 8 itu bukan bakamih aja, dibeherai syaitan. Nah itu tah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu bangun. Kada melayo, kada. Tapi ketika ajan bangun, ujar Nabi itu adalah laki-laki nang balas syaitan fi ujunih. Au kama qala Rasulullah. Syaitan itu bakamih di telinganya. Mungkinlah menjadi pewaris Nabi. Mungkinlah jadi ulama seorang laki-laki nang setiap malam telinganya dikamihi syaitan. Nah, itu aja tah dulu. Ujar ulama tadi dalam kitab, mungkinlah jadi pewaris Nabi. Mungkinlah jadi pewaris Nabi, membawa ilmunya Nabi. Amun nang setiap malam dikamihi syaitan, kada mungkin jadi pewaris Nabi. Nah ini, jadi perlu ujar Sahal bin Abdullah At-Tustari kah, 20 tahun aku beberat-berat bangun malam. 20 tahun, jadi bangun malam tuh kada nang setahun, 2 tahun, 3 tahun nah. 20 tahun ujar Sahal bin Abdullah At-Tustari, aku bangun malam berberat-berat, beuyuh-uyuh, sakit kepala, merengot kepala. Tetapi 20 tahun berikutnya, ujar Sahal bin Abdullah Tustari, aku bersedap-sedap bangun malam. Nah itu, aku bersedap-sedap bangun malam. Cuma perlu tadi napa? Dipaksa. Nah itu tuh perlu dipaksa. Ngaran ngantuk tuh siapa aja pasti mengantuk. Kada nang kada ngantuknya ya Allah, cuma dipaksa nih, nih pang. Ada nang hakon memaksa, ada nang kada hakon memaksa. Ya lah, ada nang hakon memaksaakan dirinya bangun malam, ada nang kada hakon memaksaakan dirinya bangun malam. Nah, itu tah. Nah, kemudian pulang napa lagi jar? Jadi ada 12 kali pian membasuh telinga nih nah. Asal tahu aja kita lah. Tapi mudahan kita kawa taamalakan kita nah, sebuting barang ya lah, sekali barang. Takun min ahli jar. Bila dapat ilmu, amalakan sakali barang, maka kita termasuk urang nang maamalakan ilmu. Kaya apa 12 kali? Nah, tiga kali ketika membasuh muha. Tiga kali ketika membasuh muha. Jadi kaya ini, kita basuh muha. Nah, kaya itu tah. Jadi basuh muha, kan basuh muha. Biasanya kita basuh muha kaya ini ja nah. Nah, basuh muha tuh kaya ini ja. Cuma sebenarnya basuh telinga itu ada 12. Kalau kada salah di dalam Sunan Abi Daud tuh ada, kalau kada salah nih lah. Di dalam Sunan Abi Daud tuh ada kisah 12 kali tah. Jadi basuh muha, basuh muha, nah kaya ini tangan. Nah. Intinya waktu membasuh muha tabasuh jua telinga. Jadi basuh muha, nah basuh telinga. Tiga kali. Nang kedua, yaitu ketika membasuh kepala, baimbai membasuh telinga pulang. Jadi kaya ini. Nah, ini tiga kali pulang lah. Nah, basuh kepala nih tadi kaya ini lah. Basuh kepala, langsung basuh telinga. Basuh kepala, langsung basuh telinga. Basuh kepala, langsung basuh telinga. Berapa sudah? Enam sudah. Kemudian tuntung basuh kepala langsung basuh telinga, hanyar basuh telinga biasa. Nah. Ya lah, basuh telinga biasa. Berapa sudah? Sembilan kada? Sembilan. Kemudian hanyar nang kaya ini. Nah. Tuntung nih lah. Nah, berapa sudah? 12. Nah, itu tah. Jadi jangan bingung kaya apa jar basuh telinga 12, ya kaya itu tadi pang. Nomor enam pulang, nomor enam. Menduhulukan yang kanan dari yang kiri. Menduhulukan yang kanan dari nang kiri. Nah, catatan, apabila kada kawa diimbaikan. Amun kawa diimbaiakan, baimbai. Ini kapala nih, kapala nih, nah, ada kapala kanan, ada kapala kiri. Kawa kada diimbaiakan kira-kira yo? Kawa kalo lah. Nah, nah, kawa diimbaiakan. Jangan nang kaya ini, nah, sebuting. Kemudian, nah, kaya pulang kaya ini pulang, nah, ya kalo lah. Itu ngarannya kada bisa ngarannya. Jadi, apang ja dahulukan kanan, ii, bujur ai dahulukan kanan. Apabila anggota itu kada kawa diimbaiakan. Nah, basuh tangan ni nah kada kawa diimbaiakan, mungkin basuh tangan nang kaya ini lah. Ya kalo kada mungkin, ya kalo. Basuh batis, kada kawa diimbaiakan basuh batis. Kaya apa apa ngarannya? Mengalangi kalo supaya jangan tarabah kaya itu tah. Nah, jadi basuh tangan, basuh batis. Nah, itu jangan diimbaiakan, kanan dulu hanyar kiri. Basuh muha, kawa lah diimbaiakan lah? Kawa diimbaiakan, bapang, nah, basuh. Jangan muha kanan dulu ya lah, hanyar muha kiri. Kepala kanan dulu, hanyar kepala kiri. Jangan. Basuh telinga pang jar. Nah, ini pembahasan nih lah, ulang basuh telinga. Kaya ini ja. Basuh telinga itu ulun bahagikan dua supaya nyaman. Basuh telinga itu bilanya pakai keran, pakai keran. Berarti kawa lah baimbai lah? Kawa. Bapang bilanya pian pakai keran, langsung aja keduanya basuh. Nah. Ya Allah, basuh langsung keduanya. Jangan nang, no. Oh, ya Allah, wah, bejoget sidin kada gampangan ya Allah. Nah, itu kada. Jadi langsung aja basuh keduanya. Kenapa? Nya bakeran jua. Nah, tetapi amun basuh telinganya bagayung, basuh telinga bagayung. Pakai gayung lah, tangan sebuting maingkuti. Nah, itu maka am harus kanan dulu hanyar kiri. Kada kawa kita nang sakali baimbai. Nah, itu anu pembahasan tentang membasuh telinga. Jadi basuh telinga itu mun pakai keran langsung aja. Nah, langsung aja basuh. Nah, itu paham aja kalo lah. Kemudian pulang nomor tujuh, membasuh dan menyapu tiga kali. Membasuh dan menyapu tiga kali. Jadi membasuh tangan tiga kali, membasuh muha tiga kali. Anu, kenapa garang jadi tiga kali? Nyaman berhati-hati, artinya supaya meyakinakan liput bujur-bujur. Ya, terkadang kita tuh bisa membasuh batis, ternyata tumit kada dibasuh. Makanya jar Nabi napa yo? Wailun lil aqab, celaka bagi tumit. Celaka bagi tumit, kenapa? Karena banyak orang baudu tumit kada dibasuh. Nah, justru itu membasuh itu harus tiga kali, sunnah tiga kali, supaya ihtiyat, supaya kita yakin bujur kalo-kalo anu, apalagi nang paiwakan nih. Ya, kalo-kalo apa ngarannya nih, di tangan ada sisik iwak. Jadi nyaman mun basuh tiga kali itu kan nyaman tabuangi sisik iwaknya. Amun membasuh sekali aja kalau pena ada masih sisik iwak. Nah, itu. Nah, tetapi amun nang waktunya mepet, waktunya mepet. Artinya parak banar lagi. Urang ajan asar misalnya nih. Bah pang sekali aja kada apa-apa, ambil nang wajibnya aja. Atau banyunya habis. Banyunya nang parak tiis sudah, ambil sekali-sekali aja lagi. Kenapa? Karena mun kita tiga kali, akhirnya apa? Kada mayu banyunya. Jadi tiga, apa, sekali-sekali aja. Tiga kali lah. Jangan labih, labih makruh pulang. Nah, itu adalah mun labih makruh pulang empat kali misalnya supaya yakin bujur jar, nah, itu makruh pulang. Jadi jangan labih, jangan kurang, pas tiga kali. Nomor 8, sekalipun baudu di laut jar, boleh ada rumah nang bisi rumah di laut. Kan banyu kada bahantaan tadi laut nih lah. Bapang napa lalu membasuh lima kali, makruh. Itu makruh. Nomor 8, berturut-turut. Nah, sunat berturut-turut, mualat bahasa Arabnya. Tapi semalam bagi urang nang salisil baul, bagi urang nang istihadah, maka baudunya jangan, maka baudunya wajib berturut-turut. Bagi urang nang kada istihadah, bagi urang nang kadada istilah selisil baul, tiis aja bakamih, maka sunnah berturut-turut. Kaya apa gerang arti berturut-turut? Berturut-turut tuh kaya ini, sebelum membasuh anggota nang kedua, anggota nang pertama belum karing lagi. Kita membasuh tangan, basuh muha belum karing lagi. Nah, itu berturut-turut ngarannya. Lain nang kaya ini, nah ini kada berturut-turut nih. Tapi bulih lah, bulih. Dibati-bati membasuh muha, bejalan. Kemudian di Nusa Indah membasuh tangan. Itu kan betertibnya, betertib imbah basuh muha hanyar basuh tangan, tapi kada berturut-turut. Kenapa? Karena waktu membasuh tangan, muha karing kah sudah kada? Karing sudah, berarti kada berturut-turut berarti. Bulih lah, bulih ya. Coba mengalihi. Yalah, mengalihinya. Kena sampai ke mana tuh yo? Kepala 20, hanyar membasuh sebahagian kepala. Jok tarus. Mbah itu digambut pulang, hanyar membasuh batis. Bulih lah, bulih ai. Nah, itu tuh bulih ai. Cuma kada mengerjakan sunnah. Nah, itu tak kada mengerjakan sunnah. Jadi nang nyaman aja tuh, baudu sakali ya itu tuh. Kemudian nomor 9 pulang membaca doa setelah selesai berudu beserta mengangkat dua tangan dan menghadap kiblat. Mengangkat dua tangan menghadap ke kiblat. Seperti dan melihat ke atas. Lah, bukan melihat ke langit kada. Melihat ke atas. Amun kata-katanya melihati ke langit jar. Musia di dalam rumah. Asa keluar dulu cari langit, mana langitnya jadi ya Allah. Nah, itu. Jadi kada perlu melihat langit, nang penting ke atas. Nah, itu tah. Doa itu ada tiga. Doa ada tiga. Nomor satu ada ngarannya doa kunut. Nah, doa kunut itu dari awal sampai akhir itu cangang ke bawah aja. Allahummahdina fiman hadait, ke bawah aja, jangan ke atas. Nang ini noh. Allahummahdina fiman hadait. Nah, itu kada disunahkan. Jadi ke bawah aja. Allahummahdina fiman hadait. Nah, nomor satu doa kunut. Doa kunut tadi ke mana cangangnya? Ke bawah aja. Kemudian nomor dua ada doa udu. Doa udu itu pulang cangangnya ke mana? Ke atas saja, jangan ke bawah. Jadi berdoa tuh jangan nang kayak ini nah ke bawah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ja'alni minat tawwabin, kada. Naikakan. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ja'alni minat tawwabin. Mata ke atas. Dua kalau sudah lah. Nomor tiga, doa selain kunut dan selain udu. Doa selain kunut dan selain udu. Nah, ini bulih cengang ke bawah atau cengang ke atas. Jadi contoh doa sembahyang, doa sembahyang. Apa misalnya? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Nah, ini cengang ke bawah ngarannya, bulih, bulih. Atau ke atas, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, tahun ini jua ya Allah kawinakan ya Allah. Nah, ya Allah sambil ka atas kaya itu tah. Nya berdoa tuh kaya itu jar. Nah, ini nomor satu nang kaya ini. Sejajar lawan dada. Ya lah. Nah, itu nomor satu. Nomor dua nang kaya ini. Dua sudah. Jadi ada urang berdoa nang kaya ini nah. Amin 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 bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah. Ada jua nang kaya ini. Amin amin bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu ada jua. Itu dua kalau sudah lah. Jadi kaya ini, kaya ini. Atau naikakan sedikit. Nah. Yalah naikakan sedikit. Nah, itu tiga sudah. Kaya guru Zainal Ilmi kah? Di dalam anu di Kalampayan, di higa napa? Kubur Datu Kalampayan kah? Ayolah. Guru Haji Zainal Ilmi itu tah. Orangnya sugih biasanya. Jadi ditakoni sidin, siapa nang mawarisi ilmu pian guru? Guru Zainal Ilmi nih ditakoni siapa nang mawarisi ilmu pian? Itu pang anak Abdul Ghani kena aja. Ya Abah Guru Sekumpul kisahnya. Nah itu tah. Nah itu sidin celeti. Lihati ja foto sidin. Nah berdoa nang kaya ini. Tuh tiga sudah. Kemudian nomor empat. Nah. Yalah, berarti empat sudah. Nomor lima, nah. Ada kalau Habib Umar kah? Nah, ini nah. Atau bisa jua nang kaya ini. Nah, itu bisa jua. Nah, itu. Tapi biasanya bila nang kaya ini, Nabi itu bilanya berdoa kelihatan apa jar putihnya ketiak Nabi kah? Nabi itu kan bila berdoa bisa sidin nang maangkat tangan sampai kelihatan putih ketiak Nabinya, ketiak Nabi putih. Ya lah itu tuh mun sorang ya kelihatan hirangnya nih lah. Nah itu. Ini berdoa itu ketika mendesak. Dapat bala musibah kah? Ya tadi kada tahan lagi nah. Ya Allah tahun ini jua ya Allah ya. Pokoknya bilanya kada pian kawinakan rumah ulun bakar Tuhan ya, ya Allah. Ada gampangan maancam ke Tuhan ya Allah. Nah itu tah. Nah itu cara berdoa tadi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas shalihin. Artinya aku yakinkan bahwa tiada Tuhan melainkan Allah sendirian, tiada ada syarikat baginya. Dan aku yakinkan bahwa Muhammad itu hambanya dan pesuruhnya. Ya Tuhanku, jadikanlah aku dari orang-orang yang taubat dan jadikanlah aku dari orang-orang yang suci dan jadikanlah aku dari hamba-hamba yang soleh. Nah ini nang bagusnya nih. Apa kan arti soleh? Man adda huquqallah wa huquqa ibadih. Arti soleh orang nang menunaikan hak kepada Allah dan hak kepada hamba. Nah itu pembatal-pembatal wudu insyaallah kena malam Jumat akan datang. Allah Subhanahu wa taala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.